Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, on est toujours dans le chapitre 4, c'est-à-dire le deuxième principe de la thermodynamique pour les premières années L1. Alors aujourd'hui, ce qu'on va voir, c'est comment on calcule la variation d'entropie lors d'une évolution chimique, c'est-à-dire lors d'une réaction chimique. Donc la réaction chimique, on a vu que on peut appliquer le premier principe, on l'a vu dans les chapitres précédents, d'accord? Et aujourd'hui, on va voir l'application du deuxième principe de la thermodynamique, c'est-à-dire comment on peut calculer la variation de cette fonction d'état appelée entropie quand on a une réaction chimique. Alors, la même chose, c'est les mêmes lois qu'on a vues en thermochimie, c'est-à-dire l'application du premier principe de la thermodynamique pour les réactions chimiques, on va l'appliquer pour le deuxième principe. Donc le premier principe de la thermodynamique, quand on a appliqué pour les réactions chimiques, c'est ce qu'on appelle la thermochimie. On a vu qu'il y avait deux lois. Il y avait la loi de Hess et la loi de Kirchhoff. Donc la même chose, elle va s'appliquer pour le deuxième principe de la thermodynamique. Donc si on veut calculer la variation d'entropie pour une réaction qui se passe par exemple à pression constante, c'est-à-dire la pression standard, une atmosphère, et la température standard 298 Kelvin ou bien 25 degrés Celsius, donc on va appliquer la loi de Hess, la même chose. Donc la variation d'entropie standard de la réaction à cette température standard 298, elle est égale à la somme des entropies standards de formation des produits de la réaction, moins la somme des variations des entropies standards des réactifs, bien sûr toujours à la température standard. Donc les entropies standards de formation des produits et des réactifs راح يكونوا عندكم comme des données في l'exercice. Donc راح تشوفوا في l'exercice راح يعطيكم s'il va demander calculer la variation d'entropie d'une réaction, donc là il va vous donner l'entropie standard de formation des produits et les réactifs de votre réaction. Donc qu'est-ce que vous faites? Vous faites l'application numérique directe, juste qu'il ne faut pas oublier ce qu'on appelle les coefficients stoichiométriques اللي كنتوا تسموهم المعاملات stoichiométriques اللي هما tout simplement عدد المولات, c'est le nombre de moles تاع les produits les réactifs la réaction chimique. Donc هنا bien sûr إذا مثلا كانت عندنا une réaction عندنا 2 moles de H2O par exemple les produits, donc هنا تكتبوا 2 fois l'entropie standard de formation c'est H2O. D'accord? Donc il faut toujours multiplier par le nombre de moles. Ça veut dire عدد المولات ما ننساوهاش. Alors si on veut calculer cette variation d'entropie de la réaction à une nouvelle température, une température différente de la température standard, معناتها عند درجة حرارة مختلفة على درجة الحرارة standard اللي احنا هي 25 degrés Celsius ولا 298 Kelvin. La même chose, on va appliquer la loi de Kirchhoff. قلت لكم les mêmes lois اللي شفناهم في التhermochimie اللي هي l'application تاع le premier principe راح يتابليكو هنايا في le deuxième principe de la thermodynamique. Donc, quand on applique la loi de Kirchhoff, on va calculer la variation d'entropie de la réaction à une nouvelle température, T مثلا. Donc elle est égale à quoi? Elle est égale à la variation d'entropie de la réaction à la température standard 298 اللي حسبناها هنايا en appliquant la loi de Hess. زائد, il ne faut pas oublier هنايا que راح نزيدو زائد l'intégrale من la température standard 298 حتى la température C delta CP dt sur T. D'accord? Alors aussi la même chose هنا delta CP هو عبارة عن ماذا؟ c'est la somme des CP des produits moins la somme des CP des réactifs. فقط هذا ماذا كان. Alors هنا الآن إذا delta CP تاعكم ils sont différents, ils sont pas en fonction de la température, معناتها عبارة عن des valeurs constantes راح يعطيهم لكم في التمرين. راح تحسبوا delta CP à côté وتعوضوها هنايا. bien sûr delta CP إذا كانت une valeur constante, donc راح تخرج من الانتجرال, يبقى لي فقط الانتجرال de dt sur t اللي هو عبارة عن logarithme népérien de la température. donc راح يعطيني logarithme népérien de la température t اللي رانا نحسبوا عندها دلتا اس تاعنا على 298. جوسك هنا ما تنساوش باللي نخدموا بلي تمبيراتور اون كلفين, باسكو هنا راه عندنا لوغاريتم نيبيريان دو لا تمبيراتور, ما عندناش كيما مثلا في الدلتا اش في لا تيرموشيمي كي نحسبوا دلتا اش كنا كي نديروا الانتيغرال دلتا سي بي دي تي راح تخرج لنا تي, معناتها تي 2 موان تي 1 دلتا تي. وهنا كنا نعوضوا لي تمبيراتور تاعنا اون دوغري سلسيوس. هنا لا, هنا فيت اتونسيون عندنا راح يخرج لنا لوغاريتم نيبيريان دو تي على تي 2, تي 2 باغ اكزومبل على تي 1. دونك هنا لي دو تمبيراتور تاعنا لازم يكونوا اون كلفين. دونك لازمني نحولهم دائما. اذا كان عطاونا لا تمبيراتور اون دوغري سلسيوس راح نزيد لها 273 ونحولها اون كلفين. دونك هذه كيفاش نحسبوا la variation d'entropie d'une réaction, soit à la température standard, donc on applique la même chose qui met la loi de Hess, soit à une nouvelle température, on applique la loi de Kirchhoff. فقط هذا ما كان. الان اذا كان لي دلتا سي بي تاعكم sont des fonctions de température, معناتها بدلالة درجة الحرارة. هنا bien sûr راح تحسبوا دلتا سي بي وتخرجوها على شكل une fonction de température وتعوضوها هنا et vous faites l'intégral. معناتها ما نقدرش نخرج دلتا سي بي من الانتجرال لأنها بدلالة درجة الحرارة.
مي جينيرالمون نتوما في البريمير اني راح يسهلوا عليكم لي زابليكاسيون نيميريك، راح يعطيكم لي دلتا سي بي سي دي كونستانت اوتوماتيكمون راح تحسبوهم اكوتي. بيان سور هنا كذلك ما تنساوش لي كويفيسيون ستوتيوميتريك، المعاملات تاعكم تاع لي برودوي تاع لي رياكتيف، تحسبوا دلتا سي بي وبيان سور تخرج من الانتغرال ويبقى لي فقط الانتغرال دو دي تي سور تي اللي هو لوغاريتم نيبريان دو لا تمبيراتور. دونك هذه بالنسبه لا فارياسيون دونتروبي. الوغ اوتر شوز اللي راح نشوفوها هنايا c'est ce qu'on appelle la variation de l'enthalpie libre. Alors l'enthalpie libre هذا راح تشوفوه في السنه الثانيه في ال2، دونك راح نشوفوه en détail. هنا فقط un petit aperçu فقط باش نديروا التمارين. Donc l'enthalpie libre c'est une fonction, donc généralement on l'appelle la fonction de Gibbs, d'accord. Alors كي نخدموا une transformation infinitésimale معناتها فقط بلا ديريفي، دي جي هي عباره عن ماذا؟ على هذه نسميوها لونتالبي ليبر لانها بدلاله لونتالبي، داكور، لانها بدلاله لونتالبي. دونك دي جي هي عباره عن دي اش موان تي دي اس، داكور. alors si je fais l'intégrale donc g هذه كذلك c'est une fonction d'état، donc يصبح عندي دلتا جي يساوي دلتا اش موان تي دلتا اس. هنا فقط راه كاين بتيت ايرور دي، ما كاش دي دلتا اس، داكور. دونك هاد لا ريلاسيون راح تعطينا سكون ابل لا فونكسيون دو جيبس. alors الان كي نطبقوا هاد لا فونكسيون دو جيبس بالنسبه les réactions chimiques, d'accord. Comment on va la calculer? La même chose هنايا, on va appliquer delta G standard de la réaction هو عبارة عن delta H de la réaction moins T delta S de la réaction. معناتها إذا كان في التمرين il nous demande de calculer delta G de la réaction، راح نشوفوا l'utilité علاش نحسبوا delta G de la réaction. donc كينا نحسبوه راح إذا كانت في التمرين في الأسئلة اللي ما قبل قال نحسبوا لي دلتا اش دو لا رياكسيون، ومن بعد يقولنا حسبوا لي لا فارياسيون دونتروبي دو لا رياكسيون. دونك راكم ديجا حاسبين دلتا اش وديجا حاسبين دلتا اس. دونك شا ديروا سي اون ابليكاسيون نيميريك ديريكت. دونك تحكموا لا فالور تاعكم تاع دلتا اش، داكور، موان تي بيان سور لا تمبيراتور خدمتوا فيها سي لا تمبيراتور ستاندار فوا دلتا اس اللي راكم ديجا حسبتوها وتلقاو دلتا جي تاعكم. الوغ هذه دلتا جي حنا علاش نستعملوها؟ دلتا جي à partir de sa valeur نقدروا نعرفوا on fait une certaine prédiction. معناتها نقدروا نتكهنوا est-ce que هاد la réaction chimique elle peut avoir lieu ou non. donc si la réaction elle peut avoir lieu احنا نسموها c'est une réaction qui est spontanée. si elle ne peut pas avoir lieu, donc c'est une réaction, on dit que c'est une réaction qui ne peut pas avoir lieu, c'est une réaction impossible, d'accord. alors هنا on aura trois valeurs de delta G. donc إذا كانت delta G تاعكم elle est négative معناتها تحسبوا delta G de la réaction تاعكم وتلقاها تساوي الصفر. qu'est-ce qu'on dit? on dit que la réaction elle est équilibrée. même معناتها la réaction équilibrée معناتها c'est une réaction qui est réversible. ça veut dire quoi réversible? معناتها كاين توازن ما بين les produits et les réactifs. معناتها راح تشوفوا que la réaction عندكم le va et le vient, d'accord. عندكم تمشي في le sens 1, le sens de formation تاع les produits, ou تمشي dans le sens de formation des réactifs. donc on dit que cette réaction c'est une réaction qui est équilibrée, d'accord. الان الا كان دلتا جي تاعنا elle est négative, on dit que la réaction elle est spontanée. معناتها ماذا؟ معناتها تلقائيا une fois je vais mélanger les réactifs راح نتحصل على les produits وهو عباره عن une réaction qui est irréversible، تفاعل تام. معناتها عندي une seule flèche اللي هي لا فليش تروح vers la formation تاع les produits تاعنا. الان اذا لقينا دلتا جي تاعنا il est positif, on dit que cette réaction elle est impossible. معناتها ماذا؟ معناتها que la réaction تاعي elle a besoin de l'utilisation d'un catalyseur. الكاتاليزور بالعربيه نسميوه محفز ماشي وسيط، محفز. معناتها خصني حاجه تحفز لي لا رياكسيون تاعي باش تقدر تصرى. اذا خليت لا رياكسيون كيما هكاك اون فا ريستي ايترنيتي اي لا رياكسيون ان بو با افوار ليو. معناتها لازمني نستعمل محفز ان كاتاليزور pour que la réaction elle peut avoir lieu. donc la valeur de delta G راح تعطيني quel est le sens de la réaction. Est-ce que la réaction elle va vers le sens de formation تاع les produits, donc delta G elle est négative et on dit que la réaction elle est spontanée, ou نسموها une réaction irréversible, d'accord. الآن إذا كان delta G يساوي الصفر elle va dans les deux sens et là on dit que la réaction تاعنا c'est une réaction qui est équilibrée, ou bien on l'appelle une réaction réversible, ou bien carrément delta G تاعنا il est positif et on dit que c'est une réaction impossible. معناتها مستحيل تصرى هاد لا رياكسيون. الوغ كاين طريقه ثانيه كذلك باش نحسبوا بها دلتا جي. دونك هذه الطريقه الاولى قلت لكم اذا كان في التمرين قال نحسبوا دي دلتا اش معناتها لا فارياسيون دونتالبي ستاندار دو لا رياكسيون. ensuite dans la deuxième question il vous demande calculer la variation d'entropie standard de la réaction. هنا راح تستعملوا هاد العلاقه، داكور، لازم تحفظوها. دلتا جي يساوي دلتا اش ستاندار دو لا رياكسيون موان تي دلتا اس. دونك هنا تعوضوا دلتا اش تاعكم وتعوضوا دلتا اس وتعوضوا لا تمبيراتور تاعكم وتلقاو دلتا جي، داكور. الان اذا كان ما عندناش في ليكزارسيس ما قالناش حسب دلتا اش وما قالناش حسب دلتا اس، راح تشوفوا في التمرين
دائما انا نقول لكم باش تستعملوا اي كلوه راح نستعملوها راح تشوفوا لي دوني دو ليكزارسيس داكوغ المعطيات تاع التمرين. اذا كان في المعطيات تاع التمرين واش عطاونا لي سكون ابل لونتالبي ليبر ستاندار دو فورماسيون تاع لي برودوي تاع لي رياكتيف، معناتها راح نستعمل القانون الثاني. الوغ القانون الثاني اش يعطينا؟ دلتا جي ستاندار دو لا رياكسيون يساوي ماذا؟ يساوي لا سوم دي دلتا جي ولا دلتا جي ستاندار دو فورماسيون تاع لي برودوي موا لا سوم دي دلتا جي ستاندار دو فورماسيون تاع لي رياكتيف. دونك الان كي تشوف التمرين تاعك كاين في لي دوني عندنا لي دلتا جي ستاندار دو فورماسيون تاع لي برودوي لي رياكتيف، معناتها راح تستعمل هاد العلاقه. الان اذا بيان سور ما عطاوهناش اكيد راه في الاسئله اللي قبل عندنا كيفاش نحسبوا دلتا اش، عندنا كيفاش نحسبوا دلتا اس ونحسبوا دلتا جي. معناتها هنايا عندكم دو ميثود كومون كالكولي دلتا جي. فقط نتوما شوفوا المعطيات تاع التمرين تاعكم كل سون لي دوني باش تقدروا تعرفوا اسكو راح نستعمل القانون الثاني ولا نستعمل القانون الاول. فقط هذا ما كان. الوغ بيان سور دلتا جي هذه كذلك نقدر نحسبوها اي نوفيل تمبيراتور. اي نوفيل تمبيراتور اون فا با ابليكي لا لوا دو كيرشوف، جوست نفس القانون، فقط انك دلتا اش تاعك راح تحسبها ان نوفيل تمبيراتور دونك تو فا ابليكي لا لوا دو كيرشوف. دلتا اس كذلك ستاندار راح تحسبها ان نوفيل تمبيراتور دونك راح تستعمل لا لوا دو كيرشوف وتحسب دلتا جي تاعك اي نوفيل تمبيراتور فقط. داكور. دونك هنا فقط ملاحظه لونتالبي ليبر ستاندار دي كور بور الى ايغال ا زيرو، معناتها مثلا كيما او 2 ان 2 راح تلقاو باللي في التمرين ما عطاوكمش لونتالبي ليبر ستاندار دو فورماسيون تاع هاد لي كور. علاش؟ باسكو تو سامبلومون الى ايغال ا زيرو، بما انه دلتا اش يساوي صفر ودلتا اس تاعو يساوي صفر، دونك اوتوماتيكمون دلتا جي يساوي صفر. دونك هنا يفو روتينير كو عندكم قانونين باش نحسبوا لونتالبي ليبر دو لا رياكسيون، دونك سواء القانون الاول سواء القانون التالي. فقط شوفوا المعطيات تاعكم تاع التمرين باش تعرفوا وين هي الطريقه اللي حتستعملوها. الان حسبنا لا فالور دو دلتا جي تاعنا، هذيك لا فالور راح نستعملوها باش نعرفوا كالي لو تيب دو لا رياكسيون. اسكو سي اون رياكسيون كي سبونطاني، معناتها سي اون رياكسيون irréversible، معناتها تمشي دون ان سونس مستحيل ترجع لو سونس الاول، ou bien c'est une réaction équilibrée, معناتها c'est une réaction qui est réversible, ou bien carrément c'est une réaction qui ne peut pas avoir lieu. Donc هذا هو normalement الاخر تاع الدروس تاعكم. On va voir si on va continuer على حسب la fiche de TD bien sûr اللي راها عندكم.